Sawltak lian 19na en ding hi hang. Ina tua i et ma-in ah i vekpi in i simkhop ding ka deih bel Zechariah lian 4 a neu 6na maw. Zechariah lian 4 a neu 6na. Tua kawmkawm nang en zel ning ina. I mu hia le guai, Zechariah lian 4 a neu 6. Ok, i mu le vekpi in simkhawm ni maw. Khat, nih, thum. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Galkap tampi neihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung pan na ngah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi. Amen. I simkhiat kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ina USB poleng kilawm ve aw. Dena bel kipan ma ka trial ngai ve. Tua hi na, tuni i thugen ding pen hong zui dih vo guai. The power of one. The power of one. A khiatna pen bang hiam cih leh, i theihna leh khat hi vangliatna hi mawk ahi ve. Amen. Khat hi sepzawhna, khat hi vangliatna cih thu pen tuni a gen ding. Den a i Lai Siangtho sim mah bangin ah, thakum hatna hang hi lo, mihingte vangliatna hang zong hi lo, Pasian kiang pan hong pai kha, kha tha bekbek tawh na ma na tun zo ding. Tua ahih manin ah khat bek na hi hang a, Kha Siangtho om peuh le pen tua khat bek tungtawn man na lamdang tampi piang thei ve. Piang khin ahi ve. Piang, piang lai ahi ve. Hong piang lai ding ahi ve. Amen. Tua ahih manin ka kha tha bek tawh a ci Pasian in theih cih tak thei ahih ciang a, mihing khat a teel teh tua mihing i siamnate en masa lo. Ama kha tha tawh a sep ding nate aman gelkhawlsa koih in, a sap nop peuh a sam hi ziau ve. A zat nop peuhpeuh a zang hi ziau ve. Khat veivei te mi khat hih pa thupha piak tak kei sia bilbul. A bang cia le hi. A lungsim na tum vavat kei. Thu ngaihsun le la a no le khana ahi thei lo vive. Pau le la pau bakbak. Thupha piak tak het lo napi in maw, thupha ngah ngah ze. I muhdah tata thupha ngah. Ei nasia taka la taih, kiging sitset, khial tuptup. La taih ngei lo khat hong dingto in ah, lem ziau e, ka heh suak ci khawng mai om tei ahi ve. Topa ompih ahih ciang a. Amen. Tua ahih ciang nang kua na hiam cih sangin ah, Topa kha in hong tuam leh a kikhak kongte kihong ding, dam lote dam ding, suakta lote suahtakna ngah ding, a kisam bang Pasian kha. Nang hi masa lo. Ei kikoih kha den kei. Pasian mai kitai kha den kei, kigim lua, gim cihtak kigim. Pasian mah ci tinten lecin, halleluiah. Tua tawh nang sem dih ve. Password kisam ci e. Password gen khia leh la ding ka hi a, live lai na. Password pen. Ui, gen thei lo, tua, tua, ka zi nangawn thei zong thei lo. 5K kingah dih ahi ve. Tawm khat khial khai ning e. 123699. Upna tawh la ding. Kha Siangtho. Mah tawh i thukim leh a bang, khawlawk kan ana mu kei bang in ah sia lai ka piak. Ok. Na up vua le up, a umte bekin maw? A umte bekin ah Kha Siangtho ci ding. A um lote pau vet lo ding le. Ken hong pulak dingin na up le Kha Siangtho ci ding. I ready hia le? Guai, a nung lamah te i ready hia? Ready maw, ready? A kibang hi. Hong kikhel zosak. Hong daupaisak. Hong siangthosak. Hong picingsak. Hong thumansak. Hong khangtosak. Hong khanglosak. Hong lungdamsak. Hong khuavalsak. Ngai lo, khuavalsak na khuaval nuam maw? I lasak Zo la ka thangah mah, neu lai Sunday school lai a ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh, Kha Siangtho lungdamsak, Kha Siangtho lungdamsak, Kha Siangtho lungdamsak nuam sing. Hong nuisak hi, hong kapsak hi, aman hong lamto hi, Kha Siangtho. Hong damsak lo, lungdamsak nuam sing. Tua pen a la sa. A hiang lungdam theihna cih khong pen Kha Siangtho tung pek pan a kingah hi ve. Amen. Oh, tung lem nai lo aina. Kei remote a lem leh hong su vo leh. A lim khat hi Asbury khanlawhna khat mu tawh. Zak ding nai ve vua, tu khangthakah kum 2 khong papan, kum 2 kum 3 khong hinteh, khangthakah Pasian in khangnote tungah nasiatakah a kha a buatna thu hitakah kimu thei hi ve. Sangpi sungah amau khanlawh nadingah a kiging kei, a thungen kei ci lo. A hiang nidangah khanlawhna a pian ngeisa mun hin Pasian in maw amah i kilok ngeina, suaktatakna a sep ngeinate khong Topan mangngilh lo hi. Amen. A kha a buat ngeina munte khong Topan ciamteh ngingei hi. Ei zong i lawm ngaihte tawh kicing tuina i paisiam i kimu tawh i phawk den kei ve le. A tua khong khat va phiat kha leng tua muan cin i mitkham bu daudau kei e. Pasian mai-ah suaktatakah khitui tawh na biaknate khong Topan mangngilh lo. Halleluiah. Tua hi ciangah hih khanlawhna nasiatakah piakna mun pen Kha Siangtho in amaute kigin hi kei vaw. Na va hawh kik. Khanlawhna nasiatakah piang. Khanlawhna hong pian takte bang piang ahi tak guai? Mawh kimaisakna, ki-itna, biakpiak nopsakna, innkuan bangah kikhol theihna om zihziah ahi ve. Bang hang ei kilem thei lo? Puam bekbak zawng eu tuikia bang kei. Khanlawhna kisam ahi ve. Bang hang lungke pahpah? Khanlawhna kisam. Halleluiah. Bang hang an na nek khempeuh limsa lo? Hih mai an ve uh a. Sia kei gawm ngei, gawm thei kei ning, bang hang ciah ka nek peuh lim ci mawk e. Kha sungah zong lim i sakte bek a kithau pan ahi ve. A kicidam pan ahi ve. Lai Siangtho khong limsa ding na hi ve. Ei si bek a dawn lo ding. Tuzan ihmu thei keng, ka mang hoih deuh khak le te lukhum a koih ding te hi lo. Halleluiah. Na sim des lukhum sa ngaungau ding. Topan tu banga keng cingpa hi a. Okay, a tu kai ve le. Ei Topa khut in len ahi ci kei ding na hi ve. Hih tu sese kel khong in hoih dih ven. Ahi lo lo ngaihsut ding hi lo. Amen. Topa thu ah nuam a sate guai. A cidam hi, a lawhcing hi. Kha sungah nuam a sate hi. A suaktate hi pah hi. Halleluiah. Khanlawhna meipi hong kiai ciangah nidangah a kitawngtawngte innkuan dan khatah amau le amau khut kilen, amau le amau mawhna kithum. En dih ve ua, biakinn sung bekah mite a suakta hi lo. Khanlawhna hong piang vanglak le lampi gei-a ten zong pen hih takah hong lut kha ding hi lai ve. Amen. Sia David Lan a teci panna khat ka thangah mahmah. Crusade a bawlna khat, camp a bawlna khatah tangvalno khat setbing gu dinga va pai. Cycle ci ni, ei theih dia. Cycle gu dinga va pai inah a guk ding pen lempak lo i cianga a ngimngim kawma thu kigengen a ngaih leh piangthak ci e. Kha Siangtho nasia pai ve guai. Ei gen zawh thu hi kei ve aw. Thunget zawh thu zong hi kei ve aw. Biakpiak zawh thu zong hi kei ve aw. Topa hi lawn thei ding nang um peuh lecin na mun a man ding thupi ahi ve. Halleluiah. Mun man le maw? Hihte pawl pen khanlawhna a ngak hi lo, amau kongmana devotion a bawl, chapel a kikhawm hi lel. Kha Siangtho kibuak tawh va kituak khai cianga damna ngah, suahtakna ngah, Pasian aw za kikin a nuntakna aw hing kik ahi ve. Biakinn cih khawng mun man ahi. Mun man lo koi teng ahi a? Zusai ngeungau zen. Man ei. Pasian hi omna na pen mun man hi in. A diakdiak i omna peuhpeuh ah Pasian a sam theite. Hih takah Pasian om ve aw a ci theite. Kha Siangtho mun khempeuh om hi maw khangnote. Halleluiah. Pulpit ah la om. Dailen buk sungah zong om hi. Halleluiah. Tua om cih pen thei a, nuntakpih a, ama hi deihna a zuite, Pasian kiang pan thupha ngahte hi ve. Halleluiah. Tua hi cianga hih khanlawhna pen Ken ka ut mahmah, i Zomi sungah hong hawh kik le ut ka hi ve. Bang hang, 1970 lai-a tua Guam sunga Tedim gama Sia Hau Lian Khamte tungtawn a pan a hong piang khanlawhna hanga, tua khanlawhna sung a kisawhkhate i Zogam, i Zomite makaite ven tu laitaka. Amau kum tam ta, sawt lo hong nusia ding e. A ut a ut kei zong si ding. Ka pa zong kum 70 pha ta, a ut kei zong a, a pai hun om ding ahi ve. Ka pate Sia Kam Haute pawl khua tua khanlawhna a gai ve. Sia Mung Tawngte gai ve. Tulai Zomite i khapa khempeuh khanlawhna hi gah ahih leh ei khangthak sungah makai hoih tampi kisap laitak ahi ve. Tua bangin ah makai hoih i neih theih nading bang kisam ahi tak guai. Pilnate hi masa lo. Kisam mai sa masa lo. Hih khangthakah makai hoih hong pian theih nading khanlawhna meipi kisam kik hi hang. I pawlpi pan kipan ta hen. Na nuntakna pan kipan ta hen. A deihte tungah a pia Pasian sam ding, deih ding, lunggulh ding hi ve. Tua hi ciah hih sang pen a sicip ngei ahih hanga tun mi tampi tak, khangno tampi tak Pasian mai-ah kei ama na sem a ki-apsa ka hi ve. Kileh kik mai ning. Bang bang ei hong hite nusia ning, a hoih lote hong ki-ap kik in ah, guai in di ve vua. Mite in Topa a lunggulh dan, Pasian lawn kik ding, Topa amau nuntak a hawh kik ding, a nuntakna vua a deih dan. Lampi nangawnah guah zunuai vot mahmah ding hi ta mah leh Kha Siangtho kilokna mun pen amau lunggulh ngeungau ahih cianga a vekpi uh a ngah in, hih khanlawhna pen tuni dong kizom lai ve. Halleluiah. A pai khempeuh in tua Kha Siangtho lawnna ngah guai ni ve vua, a tamzaw khangno. Joel a lian 2 a neu 19 pan 20. Topa hih kamsanna genkholhna pen tun a piangpiang hi ta hi. Colombia mi 10,000 khangno. 10,000 nungkha in hi ci bang aw. A vekpi uh a Topa mai kileh kik, ki-ap kik. Amau le amau biakinn ah tui kiphum kik. Gupna ngah nading hi lo. Pasian a ding kikhenkhia tui kiphum. Philippines ah zong tampi tak bual ngei ah, ka nuntakna a siangtho lo zaw sawt ta, Topa mai-ah ciah kik ning khangno vive. Indonesia naupangte kap ziahziah en, naupangte nong Sunday school va pai vo. Kiusuk lai. Pasian thu khong na va ding sang lua, i gen kei uh i khansa hi ve. Tel zo nai kente i ci hang. Indonesia naupangte kum 4 kum 5 kap ziahziah Pasian mai-ah zuan uh ahih cianga amaute tungtawnin a biakinn uh khanglo kik ahi ve. Tua khanlawhna i pawlpi Topan pia ta hen. Tuni kikhawm mimal kim tua ciam kha ding hi ve. Amen. Hih khanlawhna ka lunggulh kik dan. Bang hang Zomite i lamlam i diandiante nupi papi teng bek lam hiam? Papi zong kimu zo kei nupi teng. Khanglo ei nupi teng. Pasian na sem ei nupi teng. Tua lai ka pai le Kha Siangtho kilok tak ei nupi pawlkhat le khanglo tawm cilik. A yang kamsanna bang, na tate un, halleluiah. Ma, bang ci ta? Tua Joel sungah mangmu ding pen nupi papite kamsang ding lai ve, halleluiah. Tua Kha Siangtho lawnna pen guai. Hih takah zong a tamzaw 90 a khai nong pen khangno vive ve. Topan na lunggulh leh Topan nang tung na hoih sem lah lo ahi. Na simmawh bawl le bel. Ei lon Topa tang thei lo, a tangtangsa hi. A hang dena siapa cih bangin ah khanlawhna tua Pasian hong piak damna a bawhte in a ngah hi ve. Halleluiah. Tuni bek pen bawh ding hi hang. Hong zui va khat nih thum, ken zong bawh ning ci, khat nih thum, ken zong bawh ning, khat vei lai. Khat vei lai. Bang a na bawh ding? Yes, man lua ei. A vekpi uh a kithukim maw? Nidanga phone tawh social media a buai a game kimawlmawlna khutte pen Lai Siangtho tawina khut hong suak ta hi ve. Khanlawhna hi gai ve guai. Kisawlsawl zawh thu lo hi. Kei bang ka tan kua tan 10 lai lawmten nang tan 10 tung ta nei te zan a tep thei kei le style lo ci pong mawk e. Style nuam i cia za kitep. I tep cil bang na khamsat hi ven. I tep thei khit teh tua hamsat teng a nuam na suak. A sawtna teh hih tawh tep khong style kei ci lai ve. Hih ci tawi ding ci se ve. A style nuam a kitep in kisuai kha sawt mahmah ta hi ve. Tua bang dinmun in ei style nop dan a tua mai na. A yang a style taktakte bel muak guai. Kha sungah lam a khitui tawh, naptui tawh, Pasian mai-ah kidiahte pen ken sitaisa zaw ta hi ing ei. Amen. En dih ve ua, hih khutte. Lai Siangtho tawina biakinn sung zong lo, biakinn pua hi ta. Ka hih zong et theih nawn kei, hih bang pai mai ning in. Ka kiginna tuampi khat hi na. Lemlem lel, amen. In hih takah tuni i gen nop hih thu ahi ve. Tua Asbury khanlawhna ei khangah i lak theih nadinga kha nasep hi in, tua Kha Siangtho in mi tampi kisam sese lo. A lunglut a kiam tua mi khat. The power of one. The power of one church. The Holy Spirit doesn't need many churches. He just need one church to change the world. Malaysia gambup a lok nading pawlpi 10 khong kisam kei. Khat bekbek tawh lok zo lua hi ve. Sia 10, sia 100 kisam lo. Zomi khempeuh i khanlawh nading makai hoih khat Topa'n hong pia thei ahi ve. Halleluiah. Kha tha tawh tua khat i ki-apna hi peuh leh Topa'n sem thei lua. Tua ahih manin guai takah, Sawltak 19 a context khat en ding hi ngang inah, a background khat en pak leng. Ephet khua pen a background hi inah, khaninte nasepna hi in, i theihsa mah banga Roma hi gam empire sungah a gol penpen thumna, thumna ci leng nak khanto ding ven tua hun lai. Nak na siat ding ven. The seven wonders of the world. Leitungah lamdang penpen, thupi penpen sagih lakah khat, leitung zah, leitung huama kihel zo pen hih khua hi ve. Artemis Temple, Artemis dawi kungpi nu, dawi kungpu nu. Aina, tua hi a biakinn hi inah, tua pen amah hi ahi ve. A awmah nawi tampi nei, a khiatna na thei uh hia? Thei lo maw? Amah pen thupha Pasian, hong hausak thei, hong damsak thei ci-a amau a bia uh in, vanglian mahmah, Ephet khuazang bup in a biak hih sungah amah om in, amah pen Artemis a kici ngiat. Dawi thoihna, black magic a kipan tampi tak omna hi in, siang gen ziau nin, nin mahmah, mial mahmah, a lauhuai mahmah khua khat ahi ve tak pen. Gente leng, Kawlgam tawh gente ding hi leng, i Pakan tawh kibang ahi ve, Pakan na thei uh hia? Tua i an nekna kuang ka cihna hi lo. A khua om e. Thei ang maw? A Pakan mel kicin, Pukan ci ding hi na. Tua bang pen, tun Kawlgam level a zong maw tua guai. Zangkong khawng a Manli khawng pawlpi tampi om hanga. Tua Pakan le Pakan Nyaung U kikawmkal pen church planting pawlpi phuan hamsa mahmah e. Gupna thugen khawng tua kuam teng hamsa deuh khe, bang hang, dawite ukna mun ahih cianga, dawite mun le kuam na nei e. Tua hi ciah Pasian hong piakna khat pen suak taktak a i lak nop leh kha galdona hin tua dawite tawh i len loh phamawh e. Amen. Khatveite pawlpi zong khanlawhna cih khawng zong maw, i theih loh a tuamcip khat om thei ahi ve. Tua a tuamcipte i hon nak leh man ziau e. Kum 30 sung hanciam a i ngah zawh loh pen maw, a kikha khat hong leng ni khat sungah zong piang thei e. Tua pen tu hun ding ahi ve. Halleluiah. Mial cih takah a mial Ephet khua Paul hong pai takteh kilamdang, the power of one. Paul hong pai takteh bang piang ahi tak ua hi takah, aw, a Lai Siangtho hong at keng inah. Nasia taka Paul i paina hanga, Paul i thugenna hanga, mi tampi takin ah tua dawi biak ding biakinn a pai kim lai pen hong kileh kik in, Paul a pen a masa pen a kikhel nai lo, hong ngai phot e. A ngaih ngaih vua le tulai mite kikhel ziahziah. A mai-ah piangthak ziahziah. Halleluiah. Piangthak lua. Cina khong dam in ah, tua Paul hi a lim khong tawh dam ci pen hih mun hih Ephet a piang ahi ve, Ephet khua ahi ve. A kawngka khong tawh dam e. Lekkai bua, Zopan bang ci nei bua. Mainul nangawn tawh dam, ei mainul tawh mi dam ding na sa na. Na mai na kinulsa peh ve. Namsa. A yang Paul a tawh dam hi ven. A lim tawh dam hi lai ve. Ei a i lim. Paul a lim lau lai. Man khong gen in ah ei le kimu vat lau vat e maw. Amah a lim tawh, a kawngkak tawh, a mainul tawh dam bang. Kha nasepna kuampi ahih cianga Paul pen Kha Siangtho tawh hong pai ahih cianga. Halleluiah! Kha Siangtho pen a nang zawm lo ahi ve. Bangbang leitungah kha nin tampi om in a vanglian mah taleh Kha Siangtho hong pai nak leh tuate tang thei lo ahi ve. Khanlawhna i pu pen Kha Siangtho ahi ve. Halleluiah. Kikhelna khempeuh hi pupi pen Kha Siangtho in amah tawh na kikholh theih le maw, a kikhak kongte kihong lel ding ahi ve. Paul uh a paite, Topa, kikhak kongte honsak in, a dam lote damsak in ci lo ve. Kha Siangtho tawh ton le lai cianga tua dam losak, lawhsamsak, mite a lausak pen kua nasep? Dawite nasep ahi cianga Paul uh pen Kha Siangtho tawh a pai le a dawite in thei lel e. Kha Siangtho tawh amah na pai lel ahi cianga tua dawite amau le amau kihemkhia ahi cianga a khihte kiphelin mite dam ziahziah. Tua laitak kua heh citak heh ta? A heh mahmah pen hong zui dih ve ua, Demetrius. Demetrius. Demetrius hi lo ve. A S a thuat khempeuh Mangpau hi lo pi e. Demetrius. Amah pen hih Ephet khua a dinga sumbawlna CEO ahi ve. Ephet khuamite a biak tua Artemis dawi a lim a bawlna khempeuh amah hi let hi na. Hauh cihtak a hauh, aana zong nei ahi ve. Tua dawinu hi limkhang bawl nuam hi leh amah hi letmat le amah hi agreement thaukhan ciat om lo, kibawl thei lo. A lian pen pa hi in, piatana pen bang, Paul uh tua khuang pai takte mite piangthak ahi cianga a dawi limte kilei nawn lo. Kuamah lunglut nawn lo. Nidang a dam nadinga Artemis dawi pen a biak uh kul, hih pen damna dawi. Aina, hih pen hong lawhcingsak ding dawi. Nak lau hi tua zong. Hih pen nasepna khempeuh ah na mazan nading dawi. A koih zihziah hi ve. Kawlgam ah zong hih Kawlte dawi a Pasian uh a suakna pai kha, a pai khaten thei ding na hi ve uh a. Hong zuak uh hi ven maw. Hih na lei le lai ven ong ding, sami voi ong ding. Hih na lei le thi pau ding hi lai ve. Hih na lei le lawhcing ding. Lawhcing ding na hite hih na lei zenzen le discount hong pia ning ci lai lai guai. Pasian zuak takpi discount hong khiam ning ci e. Tua zong pen kha mial, kha mit mialna mahmah e. Tua bangah a kizuak zihziah kuaman lei nawn lo. Damna kisamte, suahtakna kisamte, hauhna kisamte, a vekpi uh a nidanga Artemis dawi pasian lei ding kim lai. Paul uh kiang bekah hong paitak uh teh lawmpa om thei nawn lo. A lim mah tawi inah, hih pasian hi lo maw? Bang hang hih na hong phat nawn lo? I kumpi hi, a mei tawh hih pen a kibia hi. Lai Siangtho sung a commentary a maw? Heh cihtak hong heh ahih cianga Paul uh pen thah hong sawm uh. Ahi hang mi kilim khel lua ahih cianga Paul uh a thah sawm sima a kikhelten Paul uh pen na dal uh ahi ve. Pasian na sem le in na kuat ti, halleluiah. Tua ahih ciang ahi takah lesson i lak ding bang hiam cih leh Kha Siangtho tawh ton peuh lecin Topa na nuntakna tavuan la e. Na om omna hong kikhelna piang e. Mei pen a om omna kisawpite kang hi lo hi a. Amen. Zasan na theuna na theih kei maw, Kawlsing. Kawlsing, Kawlgam a Kawlsingte pen Malaysia tunte thak nawn lo hi ven. Man maw, man lo? Man lo ve. Kawlgam a Kawlsing ia Malaysia tunte thak veve ve ne. Kawlsing hi ven. A Malaysia Kawlsingte ia zasante America na puak zong a thak veve. Bang zasan hi ven. Kei a khial maw le guai. Zasan ahi ciang a omna khempeuh a thak. I tel zawk ding gen ing ei. Zasan pen zingsang tungin na leng thak. Sunin na leng thak. Nitakin na leng thak. Zanin ei bek i ihmut kal in a saikhai lang a thakna. Thak bang hang? Zasan hi ven. Kha Siangtho tawh tonkhawm peuh lecin nang pen thak den ding. Thak den ding, tang den ding, lawhcing den ding na hi ve. Kha Siangtho tawh tonkhawm peuh lecin hong nang zo om lo. Nang hi lo, Kha Siangtho. Halleluiah. Tua ciang dengah i gen vat mah bangah Kha Siangtho tawh na tonkhawm peuh leh gam mial sungah, khua mial sungah ahi zongin ah, dailen buk sungah nang bek na om zongah thak ding na hi ve. Ankuang bek a thakin a vua thak lo ci pen zasan hi lo tua pen. Paul uh ahih manin ah Kha Siangtho tawh tonkhawm ahih manin ah a omna khempeuh ah kikhelna piang bang Kha Siangtho tawh tonkhawm. Zomite gam sawm le gam bua kithehthang ta. I om omna a thak dingte, i om omna a tang dingte. Hih Zomite Kawlgam ah nong pai ka laisai sikan nei kei ta kei. Hi lo. Zomite hong pai, i pawlpi khang lo ta ding ci ding ahi ve mite in. A piang takpi ahi ve. Europe khawng ding a Christian gam ahi ve. Kikhak zihziah hi ve. Kikhak zihziah. Biakinn ah mi tung nawn lo ahih ciangin a zuak uh kul ta, Muslimte khawng in lei. A hang tun kilaih hi. A paizia kilaih. Zomite va tungin a biakinn uh va zangin mi na dim kik. Halleluiah. America biakinn te kikhak ding tak mi om nawn lo. Zomite va tung. Kikhop nading va kawm. Eite va dim. Biakinn pen amau kikhopna zang thei kik. Khanlawhna en va puak hi hang e guai. I ka tam bek i puak hi lopi. Halleluiah. Pawlkhatte in ya America khawng pana i kham tungah bang vaikhak ahi ta? Tuibuk vaikhak zen. Ka laisai hi lo ding. I om omna ah minam dangte etteh taksuak ding hi hang. Khutbetna tawh kipsak ni. Amen. Kawlpau a theite in na gei a te na dong sin uh a, meisui na ci uh. Meiha thu, Zo tawh Kawlpau tawh zom. Teiha thuchamu ko phise daw tu la. Wingin mi taka la. Take a sila na kici vo. A si dai Topa thupha pe ta hen. Tua i va dena i gen pak pawl uh en di ve vua. A lim tawh mite dam. A mainuh tawh mite. He ka gen takte. Bini him bang ka mitkha mu kai ve. Guai, a mai khu sei ah mi tampi tak a tul a tul a kikhawm. A hang damna ngahte a mai a tute hi deuh ahi ve. Khanlawhna piante kibang lo, a mai a tute le a nung a tute kibang ngei lo. Ka ci takpi e. Ei biakinn pai baih mahmah a nung kitu. Tua dan hi lo e. Crusade khempeuh a kuakuan a bawl zonga hih a mailam a ten khansa deuh ahi ve. Halleluiah. Ka muh khat bang pen amah Topa na a hun zat laitak a thugen laitak a lawng lua tuam lua i cianga a puan a maite ci panna ka puan pen ka suah nuam mahmah ci. Thugen kim lai suah nuam mahmah ina ka thugen la man nai lo a hiang mang le lena ka suah khial le kei om zang hau kei. Tua nung suah sam kei ni kina. Suah khia na tua pen a sungah a mai-ate zapin dengin ci maw. Amah zong pen a hi ngei hi lo. Tua bang dan mahmah a tuah ngei lo ahi cianga a sungah sawlna manna lel tawh hih ci dan a zapa ahih leh mite tuk ziahziah ken zong lamdang sa ing ci. Kinei ahi lo dan. Halleluiah. Bawltawm ahi lo dan ken zong lamdang sa ing. Na puan tawh dengin ci. A puan suah a den lian le tua a mai-a khak masak penpen amah le amah a kithat lup sawm. Tua ni pen amah in nausong last day hong kikhawm hin amah lian khai ciangah a nuntakna kikhel ahi ve. Ama sep lo Kha Siangtho sep ahi ve. Halleluiah. Khatvei mei maw Kha Siangtho hong sawl laitak sem o. Mit thei tua a mei mit thei. Khatvei Kha Siangtho sawl e, na naupa gupna thu gen sin aw. Hong suah hun om e, gen pah o. A zingte om nawn lo thei. Tua lai va pai pak sin aw. Va hopih sin aw. Thu na ngetsak sin aw. Lap kipia pak sin aw. Hong hopih hun om tua lai pai pan sem pah o. A zah tampi tawh pan thuk dih hi ei. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kidim in a puan tawh a den pen mi tuk zihziah. Ei a Kha Siangtho pa lopi puan suan deng ve. Tiu hiu, tiu hiu, tiu hiu. Kawlgam bangin a khana le cin kum 3 sawt dih ve. Tuate pawl pen na lamdang hi. Halleluiah. Bang hang hih zahtaka dawi biakna a khauh mahmah i phet gam linglawngin mite in hih Pasian bek mah a biakna pana kikhel ek thei a, Paul uh hi gengen Pasian bia thei inah tua Jesu min loin kikhel uh hiam cihleh, tua Paul hi a tonpih Kha Siangtho hi nasepna vangliatna hang ahi ve. Halleluiah. Tua hinah, oi, hi. Okay. Zia ka mek a, zia ka hih kol maw. I phet a dinginah Paul uh. I phet gam khanlawh nadinginah Topan Paul uh zang. Malaysia gam a ding Topan kua zang ding? Harvest. Amen. Tua denteh pawlpi e tun kei ci ve vua. Malaysia khanlawh nading Topan kua zang ding? Zomite a ding. Khangthakte hong makaih ding kua? I pawlpi khanlawh nading kua tung kinga ding? Tu kum kuan zi nei ding? Kei ci. A laisai zo mangin kei ci mawk. Lauhuai ei tua zong. Malaysia dingin Topan nang hong zang ta hen. A nang thupi masa lo ahi. Kha Siangtho mun pia ding. Amah tawh na tonkhop nak le tai tampi tonpih ding hi. Khutbetna tawh kipsak ni. Kha Siangtho hi. Kha Siangtho hi. Biakpiakna nop ci zong siam luat man hi kei. Kha Siangtho hi. Khat le khat kilem theihna zong guai i hanciam ding kisam mah napi in Kha Siangtho nang septe bek lemzaw hi. Tua ahih manin ah Paul uh, Peter uh thugenna hangin mi 3000 piangthak a, a zingte 5000 piangthak cih khawng pen a lamdang pi ahi ve. Amen. Tuate pawl ei khangah piang thei lua hi. Hih takah en leng leitungah ei Khristian upna laigil, Lai Siangtho simna man lo pana a man lampi ah hong kai, a nuntakna a piakhia ngam Martin Luther hanga 1517 kuma kitelsiam ni, biakna vai a gen hi kei ang. Hih Roman Catholic Father Pope te in ah Lai Siangtho pen amau bek sim thei ahih ciangah gupkhiatna pen zuak mawk uh e. Indulgence. Gupkhiatna pen lei dingah bawl mawk uh. Mipite in Lai Siangtho sim ngei lo ahih ciangah amau thei loin lei ding mah sa, mizawngte hamsa sa lua. Tua bang dinmun lianah, gupkhiatna pen lei ding hi lo. A kilei thei zong hi lo, zuak ding zong hi lo. Hih pen justification by faith. Upna hang bek a kingah hi ci-a tangtaka Khristian bup-ih upna a laih pen mi sawm hi lo. Khat bek ahi ve. Halleluiah. Khat bek ahi ve. Tuni dongah Protestant a kici ei teng upna manah i pai theihna lawmpa in ah a luangphum a upna man lamah hong tonpih man ahi ve. Halleluiah. Tua bek hi lo, Billy Graham zong mi khat hi. Mimal 215,000 lungdamna thu, Khazih lungdamna thu a zak theih nadinga a sum neih khempeuh, a tha neih khempeuh, a hun hoih pen khempeuh Khazih a ding a piakkhiat manin ah Myauk Korea, North Korea dongah gupna thu kiza e. Kuamah kipai thei lopi tun. A hiang Billy Graham i khata tampi na om e. Sengam communist ahi ve, underground church. Missionary te kipai thei nawn lo tun. Ban kici e. Missionary cih limlim hong mu leng man ki, na thu kiza nawn lo bang bawl ding. A hiang pawlpite khan cih tak a khang in ah Sengam bekbek ah Khristian pen 160,000 pha zen e. Bang hang, tuate pen kua hi khata, Billy Graham khata ahi ve. 1977 kuamah a man Asia, Korea na dongah hong pai in lungdamna thu hong gen ahih cianga mi khat hi nasep. Topa nang tungtawnah gam khat khel thei ahi. Khel nuam ahi, halleluiah. Harvest ciangciang hi lo. Harvest ciangciang hi lo. Amen. Nang tungtawn Topan kuate khel thei? Na vision sungah mukhawl inla, upna tawh pulak lecin Topan minam hong ngen ci ven. Na nget bangbang Topan sem thei, sem nuam, sem lah nei lo ahi ve. Halleluiah. Tua hi na kua en di ve uam. Audio na hon sak un la maw. Hih a thei teng khut lam di vo. A thei lo teng khut lam vo le. Bangbang i gen zong a lam lo di teng khut lam di ve ua. Mawk peuhmah. A min bang ahi ta? Hau Lian Kham. Tuni Zomite ei a dingah i aksipi kha lamah. Dena i gengen, tu laitak i Zomi nam sungah Pasian mizat makaipi tampi i neihte hi khapa. Khat hi lel ahi ve. Amen. Mi tua bangah dingin ei innkuan nangawnah lungdamna thu gen ci lo, i nuntakna nangawn tawh lai lak zo nai lo. I level khan ding hiang guai. I thungetna level khan ni. I nuntakna level khan ni. Maitai zong kisin ni. Halleluiah. Puam bekbek khong a thu nong ngau te kei bang lau kai ve khan ve te. Amen. Thu kigen kim lai. Amen ci ding nai ve bua. Khat ve te ke lau hi ngei tuate bawl. Tai siu ziau ding a, nui ding bel lo, maitai ding. Kisai lo pian na nuinui le zatui kisam ai cia maw? Maitai na in ah zatui ai ve. Eng kisai lo pian na nuinui le zatui kisam kik e. Maitai hiuhiau ding, maitai na kisin ni. Ha bek dawksak ve ua. Tua dan e. I gen dan zong nuam e. Amen. I level pen A khempeuh ah i biakpiak dan, i biakinn pai dan, i kizem dan zong i level khan leng. Halleluiah. Ei a pen a pua i lam i paina leh Kawlgam mi hi ci miten man thei mawk bang ci pai hiam? I level khat. Amen ci ding meh sam kei na. Khat veivei te pawlkhat bang Kawl puanten khong tengin maw, Kawl taih bong khong si le Kawlgam mi ahihna thei e, hong man un ci tawh kibang ahi ve. I level, i kampau, i thunget, i sumpi piak dante khong level khat ni. Halleluiah. Amen. Ringgit khat bek khe velval ding khong i deih nawn lo ve. AI hunah, AI hunah a tawm pen pek nga bek khe zo leng hoih ahi ve. Thukim hia le? Tua pek nga pen a hoih pen a lungsim khempeuh pia ding pia di e. Khe di e. Zial velval ken a tembaw khong bawl, Lai Siangtho, vanleng khong bawl. Ka gen zel e ve, Zomi sung i khantoh ding deih lua. A sumpi simte bang a vanleng pen phel kik inah, a tua a vanleng bawlpa thei e, hih pa phel phal peuhmah. Sumpi sim Pasian ading piakkhiat sumpi a sim takpi, hih pa phel phal pang beng vat nuam si. Hi thei lo. A khempeuh ah Pasian zahtakna tawh Zomite level khan dih vang. Halleluiah. Ci bangah a la, khuavak bangah i tan nak leh Zomi minam khat hi hang, leitung mite etteh suak thei hi hang. Na nasepna Zomi na hihna pen lim a lim kul hi. Amen. Na vengte kiangah nang zong pen Kawlgam pana Zomi hong paite, Khristiante hi cia na vengten hong theih takte, hihte pawl etteh huai si e. Amen. Bang a le huan a namsa tak hi. Ci khawm thei ve, pawlkhat ngapik huan e. Philippines ah ngapik ka huan le ka ning a sisa. Lawmten zong ngeingai. Ken zong a si takpin va zonpih. Ka zonzon vua le ka khan vua kitun tuah. Lawmten oi hi ai ve ci. Ken thei kik ka ngapik zi cu huan na hi mawk. Tua dan a kisam khempeuh ah i muhna, i thumuhna, i kizemna, na khempeuh khantoh sawm leng Topa in ah i level tawh kisuak a, aman hong zang ding ai ve. Halleluiah. Amen. Hih zong khangno khat hi ka thangah dan a pianthak teh, Jesu a neih takteh om thei lo. Jesu a nei nei tak, a nei taktakten khamangthang ve om thei lo. A lawmte kiang gen nuam pah, lah nuam pah. Thu ngen, football, American football siam citak siam, 2009 final. Ka lawmte kiangah Jesu umpa ka hihna, ka nuntakna tawh lak nuam ing. Thu a ngen hi lel ai ve. Topan idea pia in ah, a mai-ah Zawng a lian 3 a neu 16 at kimawl. Siam lua. Khristian ahih nang tawh hih pen a kimawl. Tua a kimawl sung bekbek a leitung bup pana a ki-en. During the game, tan 90 le tan 4. Kawlgam mimal tan 50 le tan 4 bek pha. Tua kimawl sung bekbek a hih tan 90 le te et bang ai ta. A mai-ah Zawng a lian 3 a neu 16 a en uh ai ve. Pasian kammal, Pasian leitung mite it mahmah ahih manin a tapa a piakna pen a thei uh ai ve. Mihing khat hi na sep hi. Ki-en neu ken, halleluiah. Na khut tungah na tawiphung pen leitung bup dongah thu a kiza thei ding device khat Topan hong pia hi. Na zat siam le na mission field hi. Min sum nangawn a teng sawmsawm a ngai ve. En i pek khat nangawn kiguksak. I beng pana zang thei lo luai cianga. A sum bek hi lo, hih pana khamangthang tampi a kiman thei lai ve. Pasian thu lai a kigen thei ai ve. Khat veivei te na pianthakna khong maw, mi khen na gen ngam kei leh at inla, tua na at pen AI writing code ah koihsuk lecin, pausak lecin nang sa siam da. A AI pau e, tua pen online a lut lecin gupna thu a gen nai ve. Ei bel siam kei, pawlkhatte bang kampau le awk tutu pai na. Kei pen maw, kong paina pen, ka gen nop pen, ka nu pen, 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 pen. Ngaihak mahmah. Pawlkhatte mm, a, mm, a, mm, a hi dan kei. A thu gen ning maw taw. Gen dan pawlkhatte siam kei mai, pawlkhatte bang a thu gen khawm a tawh hong huathuat ahi na. Khatpa bang ciong lua a nak bek khoih. A khoih leh a lombi khat paikhia. Ciong lua i ca a gen dan thei lo mi kilau. Tua bang dan ahih leh AI tun na khut tung om e. Khat ven na awk hong gen ning a, hello lawm, Jesu nang it ahi maw? Kawlte pau leh Jesu Khrist daw ting ku chet de, Jesu Khrist daw. Tua coin thu de phaya chet de. တကယ် တင်းအခြေအနေတစ်ခုမှာ ဒုက္ခရောက်သွားပြီဆိုရင် သူခေါ်လိုက် coin ထူးတဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ် ခုံ။ Na lawmte hengah message tawh khak ziau. Gupna thu a gen hi ta nei ve. A khel Pasian nang tavuan gen ding ahi ve. Halleluiah. Tua hi cianga gupna thu gen ding a kipan na khempeuh maw Pasian a ding ma pang nuam peuh leng Kha Siangtho in hong zang nuam lua hi. Ki-en neu kei o tun leitung khangto pah mah. Nidang in ah leitung pen, leitung khantohna, nidang leitung khantohna pen lampai tawh kibang ahi ve. A hiang tua nung ka, tua nung kum 5 kikawm panin ah leitung pen hong taitai a khantoh dan. Mailamah i leitung khantohna pen hong leng, tak hong leng ding cianga tua a leng khantohna pen bang tawh delh ding a? Kha Siangtho bel tawh kidelh thei ding ahi ve. Amen. Kha Siangtho hong kisam lua ung, thum vei ci ni, khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, hong kisam lua ung. Kha Siangtho aw, hong kisam lua ung. Kha Siangtho aw, hong kisam lua ung. Amen. Hey, the power of one. Hihte pawl en vo, etteh huai ei guai. A lawhcinna, a minthanna uh Pasian min phat nadinga a bawlte hi. He, hih na thei kha uh hia le? A kuai ta. Kawlgam hi idol pi ahi ve. Naupang in thei, upa in thei, gam sung mi zong thei, mihau mi zong, mi kim hi thei pa, the power of one thu a gen nuam hing. Hih a late bang a minthanpina deuh hi na. Thei tak hi ve na. Hihte bang, min ti vo kang de. Pawlkhat te te kuai ci sim. Hih bang pen bel malava ne ci lo ya. Hih khak ziau leng heh ziau ve. Pau bang mala khai na le. Bang paisak lo na. Ci pai ve, la ve khak ai ve. La khak hiang le nak buai ve. Nitak an kingawl dek tak. Hih thei ya le. Nak hu ya. Bang ci kivat ai ta. Khuai awh dan e tu le. Hih thei ya le. Bang ai la. Bang ci kisak khat nih thum. Ci mama maya yin ne ba. Thei lua. Worship la dawng khat zong ngah lo. Ni le ci zong pen a tan i pi kul ai maw. Ai lo pi khong a hih kha leng lem lo e maw. Worship la sa takpi. Hih teng pen Kawlgam a min ta deih mah. Bang hang, kei bang pen music ka khua ka ngaihsut sim a. Hih dan bek ka mu kai ve. Music nak leh. Sia Lian Dong na muhna uh le bangci muh na hi uh a? Myanmar tawh, aw, pharawm lai e. E bang Sia Khai ka muh te kita bekbek tawh mu e. Kita tawh puanvom sil, tun zong sil pai he. Puanvom. I deih dan tawh kibang hai ve, kibang lo na na. I muh dan, Sia Zo Mang na muh le bangci muh na hi uh a? Bang e? Gilh tuih. Zeze, na muh dan. Ka lungdam dong dawnsak. Hong nuisak hi, hong kapsak hi, amah ai ve. Hong kapsak nai kei na, hong nuisak e. Mi lungdam sang ngiat. Mihing khat i muh le tua i muh khat pen kikai ai ve. Music bang pen. Mite suai lua. Tua i cianga khangnote bang la lamah minthang ci le amah dan mah sak vai na. Hi pa Gega, the power of one. Amen. Hih mipa Kawlgam mite hi idol pa hong pianthak pen khangno tampi takte nu. Bang ci ai ta? A yu tha da. Kisai lo pia bengbeh bil khong. Bang ai ta? A yu tha da. Kisai lo pia tatu. Thu zeza ci khong bang ai ta? A yu tha da. Lai Siangtho zong deih lo. A neisate phamawh kei. Kei zong ka phiat sawm pen ka khut i lo lai pen i hai hun tak khat om in maw? I deih lo ciang kiphiat in vai sa mahmah e. A hiang tulai khangno worship hi, hi lak a bel mu ngei keng. Worship makai tata, pulpit tung ding tata pen an a pianthak mah vua a nei hi phadawm phamawh kei. A hiang a tua lian mah pen kicua nuam se. Man lo, man lo, man lo, man lo. A tua lian mah lak nuam deuh se. Ai taka a hoih om le puan ban tom silh, he silh se. A tua dan a man bang ci ai ta tua pen a yu tha da. Pasian phat ding khong a yu tha kul lo. Na giat na ci a yu tha kei o ci o. A man tak mah a siangtho mah Pasian phat ding hi. Halleluiah. Hih Kawlgam mite idol, music, music a kicipa hong piangthak in biakinn a teci hong panga. Worship hong makaih takte tua ai ve Sia Sangpi. Zangkong a Halleluiah pawlpi a khanna. Amen. The power of one ni ve ua worship makai. Gen ding om lai tua khawl ni na. Oi, hi tang ging le. Tua i cia i kitheihsak nop pen Topan mi khat leitung tangthute en leng a kipiakhia, ama ding a ding nuam, a sem nuam mi ahih limlem le Topan nusia ngei lo e. Halleluiah. A kipia lote nangawn a zang khat vita zang vatvat thei ven maw? A kipiakhia a om limlim le zat loh ci om ngei lo ahi ve. Zat cih taka zang, halleluiah. Tua ahih man Topan nang hong zang nuam, hong zang thei ahih manin ah kitah dih ve. Bawhsiam dih ve. Halleluiah. Tua dingin Harvest pawlpi mimal kim Topan thupha pia ta hen. Bawh ngiat ding, Kha Siangtho mah sam ngiat ding, Kha Siangtho mah kikholh sawm ngiat dih ve. Tua hi peuh leh nang tungtawnin innkuan i veng bek hi lo, leitung level tai tampi Topan hong taipih nuam hi. The power of one. Paul uh tungtawnin i phet, nang tungtawnin kua? Topan lunglut mahmah hi. The power of one church. A nihna, pawlpi khat. Tun den ciang lak ning inah, Korea pawlpi maw a theihsa hi. A Lai Siangtho sim masa phot ni inah, ya. Sawltak a lian 19, a neu 1 le 2 i vekpi in sim nuam a, i mu hia le? Ok, khat, nih, thum. Apollos om laitakin Paul khua hong zinin Efesa khua hong tung hi. Tua khua ah thu um mi pawlkhat tawh kimu a, thu na up uh ciangin Kha Siangtho na ngah uh hiam ci-in a dot leh, Kha Siangtho a om lam nangawn ka za ngei kei uh hi ci-in a dawng hi. Paul in va pai-in a dotna tungah hih amau dawnkikna, ko tua Kha Siangtho a za ka zong za ngei lo pi ung ci mawk inah, Pentecost ni-a pen amau bang hi hiam? A kihel kha lo hi lam pen kithei mahmah hi ve. Nga khong va beng cih sim. Hih zahtak khang lo ve, gam 17. Tua lai kihel e. Mi 3000 piangthak e. Kha Siangtho nasiatak a kibua e. Amau na thei kha lo. Harvest pawlpite ahi kei ding thupi hi. Ahi lo ding thupi hi. Hi kei ding ci zen. Amen. Tua ahih cianga Paul uh in lunglut in vei lua ahih cianga amau kiang va pai. Hih takah Paul uh Efesa khua a lut lai pen AD 56 hi inah, Efesa khua bel Khristian bel cih theih nai kei inah, ahi hangah a nungta Pasian a bia, Efesa ah pawlpi dana a ding mi 12 na om ahi ve. Tua 12 pen kuate hi ta? Tuiphumpa Johan in nungzuite. Amau tua lai-ah pawlpi na kipan. Ahi hang khanlawhna om vet lo bang, Kha Siangtho om lo. A Kha Siangtho nangawn za kha lo e. Thei kha lo. Hanciamna tawh bawlsiatna bel nasiatak thuak uh ahi ve. Bawlsiatna thuak khempeuh piangthak hi lo pi e. Pasian a ni khua ul liang an nasiataka man lo zia na na kipiakkhiat dan na pianthak kei la mawkna. Kipiakhia sep cihtaka sem 12. Kha Siangtho nangawn thei kha lo ahih cianga Paul in kua leh a vekpi a khuk dinsak, thu ngensak. A thunget leh Lai Siangtho in bang ci? Kha Siangtho nasiatak hong kibusuk inah a vekpi uh a kha baptize na ngah ci ahi ve. Halleluiah. Pawlpi a sit hong piang ding. A om khinsa a hang pawlpi taktak hi lo, sit lo. Kha Siangtho tawh kidim tak uh teh a Lai Siangtho bang ci? Kam tuam paupau, kha tawh kibual a vekpi uh a nasiataka kikhelna lianpi piang inah, tua nungah Efesa pawlpi taktak Paul uh i phuat pawlpi hong piangkhia in, Paul uh i ministry nasepna nasiataka amah a huh pawlpi hong suak ahi ve. Halleluiah. Mangmuhna sungah zong pawlpi sagih om inah, tua pawlpi sagih lakah a kigelh masa penpen Pasian it ding a thupitna, Pasian tungah cihtak ding a thupitna a genna mah pen hih pawlpi ahi ve. Kha om nai lo, a om hang, pawlpi om hang, sayin sung lut lo. Khantohna om lo, khanlawhna om lo, a min bek. Ahi hang Paul uh hong tunga khanlawhna Kha Siangtho tawh hong kibuak takteh, tua Efesa pawlpi pen a khan a khang, halleluiah. A commentary ah bang ci, mi pen a ni a ni a kibehlap ziahziah in, a sawtna takteh Paul uh pen amah kum khat val bek om ding ahih cianga a nutsiat kul ta. Khang lo lua, khangto lua, khang lua mi 3000 bang pha dektak ai. Khan cihtak a khang. Paul uh a nutsiat ding takteh, mun dang a pai ding takteh a pawlpi vei lua ahih cianga kua koih ahi ta? Apollo hi lo. Ama hi a kha tapa a muan penpen le a it penpen Timote koih ahi ve. Khangno mahmah lai Timote. Amah le amah zong kimuang lo, ka lai kei naupang lua ing a cih leh Paul in bang ci, naupang kici ken. Mi khempeuh a dingin a pongtate pia lawh. Limpha lakin. Amen. Timote nihna lian 1 a neu 7 ah bang ci lai? Zopa in thei ken, Kawlpa in ah ဘုရားသခင် ငါတို့ကို ကြောက်တတ်သော စိတ်သဘောကို မပေး။ ချစ်တတ်သောသဘော၊ ရှင်းလင်းသောသဘောကို ပေးတယ်။ Lau ken, halleluiah. Topa in hong panpih ding cin, Timothy nutsiat tua Ephet pawlpi pen Asia Minor ah a etteh tak penpen pawlpi khat hong piang ahi ve. Bang khit teh tua pawlpi hih bang zah teng mi lawhcing thei ta? Kha Siangtho tawh a kibuak nungah mission zong nasia tak hong khah uh ahi ve. A bulpi bang Kha Siangtho ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin pawlpi pen guai a thupi, pawlpi cih takte a thupi pen a building bangzah gol a, te a thupi masa lo. Member bangzah om cihte thupi masa lo. Budget bangzah zang, program te bangzah hoih hiam cihte hi masa lo. Kha Siangtho om maw om lo tua ahi ve. Mi a tawm a tam thupi masa lo. Kha Siangtho tua takah nuamtak na sem maw sem lo, tua thupi masa zaw ahi ve. Amen. Kha Siangtho om kei leh bang program bek om ding e. Schedule a change, a change zia ding, timetable bek om ding. Ahi hang Kha Siangtho om leh mite piangthak ding, suakta ding, kikhel ding, dam lote damna ngah ding. Halleluiah. Tua pen Topa hi a deih pawlpi, tua pawlpi mah tawh leitung khel nuam in. Harvest pawlpi pen tua pawlpi hi ding thupi hi. Amen. Tua bang pawlpi suah theih nadingin ah expect. Let me tell you. Kal simin ah na lamdang a piang dingin kiging vo guai. Tuni ni pen hing tung ta cihte hi lo. Nong kikhop sim vua, tuni Topan kei hopih ding, kiging khawl ding. Na lamdang lamen ding. Cina nei leh nong pai leh cia lam a kilamdang ding a, nangmah mah kibawl tuah ding e. Tua lametna tawh nong pai leh Kha Siangtho nasep nuamsa hi ve. Amen. Tuni kuan hun zang ding, Sia Zo Mang hun zang ding. Amen ci dih ve. Pai ding lawp mahmah dih e. Sia Lian hun zang ding, ka lai sai tuni bel kei ka cina bel ka taw khawng na hi lai. Ka lu pan na, a natna simsim, ka sam nangawn na hi zen ahi ve. Kikhawm nuam lo luai cia. Kua kon thuak gen zong Topan hopih ding hi. Kiging ding nai ve. Bawh ding nai ve. Amen. Kua kuan worship a makaih zong a, music te a khial zong a, nang na kha Pasian tawh kizom den dih e. Tua pa, tua nu lasak mahmah, ka luak suak luak. Nang sum zaw. Topan amah lamsang toto lel ding. Halleluiah. Tua ciang every Sunday biakpiakna i lui sim a, Kha Siangtho kipua ding a, kiging ding, lamen ding. Tua hi peuh leh Topan na sem takpi hi ei. Lawm aw, dam na ut hiam cih pen bang, Bethsaida bual ah. Bethsaida bual ah. Amau expectation a ngak ahi ve. Hih pan kum 38 a ngak hang a, damna ngah veve. A ngakna hang pan tangthu gen kei ning. Bang tua Kha Siangtho tuibual tua vantung min lok den ahi ta. Amau ngak ahi ciang a, awlmawh ahi ciang a, mi kim a dam lo hang a, a dam om veve. Amen. Dam na ut leh, suahtakna na ut leh, nong kikhop sim a lametna tawh pai o. Upna tawh pai o. Halleluiah. Tua ahi ciang a hih UAD Full Gospel te khantohna, the power of one church. Leitungah pawlpi tampi om inteh, ahi hang ama mai le a nungah hih zah a lawhcing om lo. 2013 pawlpi member 830,000. Tua 830,000 a sawm a khat, a sawm a khat, a sawm a khat hih suk leng, Kawlgam ah 83 i ngah ding zong baih lo ve. The power of one church. Hih pawlpi interview takte a khantohna a kidot takte, amau hi ka message a hoih hang hi, tuate om vet lo. UAD Full Gospel Yonggi Cho in bang ci, hih pawlpi kipatna pen Kha Siangtho tawh kipan hi na. Amen. Ama makai bangbang kinungta ahih manin ah, Topa na semin nipi ni simin ah na lamdang piang ci mawk ahi ve. Tua ahih ciangin Korea bangah Baptist hi ta leh Presbyterian, Methodist denomination a kibat loh hangah a vekpi uh a Kha Siangtho mun pia in ah kamtuam paupau ziahziah bang hang, Yonggi Cho i influence huzapna, the power of one church. I Zomi biakpiaknate in Malaysia te influence uh lai ve. Halleluiah. Mite i biakpiaknate limsa in ah hong etteh nop zah dongah Topa i biak kul e. Halleluiah. Worship khawng a mian mau daw Pasian maipha khansa ding in ah tua hi peuh leng a ei suakta leng mi suakta hi ve aw. Ei ki-en leng mite suakta thei lo ve. Kiging ngiat i kithawi ding pi ke haisa khawng worship makai ci lem lo ve. Na mu ngeu na. Topa hoih hi. A om thei lo kai tua tu pawl. Khat nu bang halleluiah ci a pi ke leng e. A mai nun amen ci topsak lailai. tengtak kinei tawh kibang. Bang deih na hiam? Biakinn nong pai leh bang ut na hiam? Bang lunggulh na hiam? Nang kiging pah ding. Kithawi pah ding. Topa nang khel ding, nang tung pan mi khel ding ahi ve. I Topa khutbetna tawh pahtawi ni. The power of one church i cih pen Harvest pawlpi ahi dingin lunggulh hang. I biakpiaknate ah, i sermonte ah, kithawi dante ah, i sepna khempeuh ah tun mi in online a mu ta hi teh. Tua online bekbek ah zong mite in a lungsim uh hih tak hong tun thei zah dong ding a ki-ap ding ve. Nipi ni ngei dan, WM ngei dan hi lo. Na kikhop sim a level thak sungah Topa tonpihna pen a mu ding a kiging ning na hi ve. Amen. Biakpiakna khawng maw guai, i Zomite sung ka lungdam dan nuam lua hi mai. Pasian hehpihna tawh khualzinna tam. Africa nangawn kitung la dawng khat amau minute 30 sa thei. Amau biakpiak dan hi. Ahi hang ei Zomi sungah mi amau dawt taktak kikhansa mawk ahi ve. Halleluiah. Lamna dianna pen tun biakna khempeuh in zang ta. Nang tawh tonkhawm peuh leng na khempeuh baih lua a kisak nak le i vekpi a hi pah ziahziah lel a nung pan zong a lam thei lote i vekpi a nuamsa ta e. Nidang a sawlsawl kul e. Tun pen khat hong pan nak le nang tawh tonkhawm peuh leng kithawi ta. A level tun sang lo lai. Ei mun tek a lam hi nawn lo. Tuni worship biakpiak dan a makaite bangbang cing makai ta. Ei, tai mang ke, nang tawh tonkhawm peuh leng. Ka lai sai tai kawm a la sa thei Zomite bek hi ve. Tai cih tak a tai kileh. Minute 30 worship sungah a kileh pen lehcing khan bawl leh tua pen bangzah maw taw. Tan ma chet ni khatin exercise tua zah bawl ding ci pen amah a kantan den ahi ve. Tua ciang worship bawlbawlte giltui nena om lo hi. Lam ziahziah tun bek a lam bek lo tai ci tak a tai. Pawlkhatte a tai kawm a mi ta tuan man lai. He he he. Hoih tak tum ve. Tai kawm a la sa Pasian phat mi song mah man lai. I level te a san dan. Bangbang ahi zongin ah i biakpiak dante ei suakta photphot hi cia maw? Tua tungah a sitin biakpia lai leng Topa kha hong kipua ding hi. Zomite biakpiak dan mite hong duh ding hi. Khut beng ni, awng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nuamsa ing ken. Ka sikna biakinn khempeuh biakpiakna ken nuamsa ing. I Zomi suaina le nuam ngiat. I level Topan tua suang sang khan mawk ahi teh. Bang sang khan lai, i nuntakna Pasian zahtakna lam sang khan lai ni. Zomite in Pasian ki-it hi. Zahtak ding kisam lai hi. Zomite in Pasian ki-um hi. Upna tawh kalsuan khiat ding, tua upna dan lianah kalsuan khiat ding kisam lai hi. Halleluiah. Tua hi peuh leh Topa nang lamah hong pang peuh leh kuan nang a lang lamah pang zo ding hiam? Ka kha tha bek tawh ci pa in tua a kha tha bek mah pen nang tungtawnah hong pia nuam ngiat ahi ve. Amen. I vekpi tungah a huam a pia nuam hi lo, nang tung tektek ah hong pia nuam Pasian ahi ve. Tua hin hih simkhawm dih guai, khat, nih, thum. Pasian sathau nilhna a nei mi khat in nuntakna tampi khel hi. Kha Siangtho tawh a kidim mi khat in khuamialna beisak thei hi. A kipumkhat pawlpi khat in khuapi khat lingsak thei hi. Mission a sem pawlpi khat in kha anlakna tampi hong tun thei hi. I deih leh khutbetna tawh tua thupha Harvest pawlpi Topa in hong pia ta hen. Amen. I Harvest pawlpi, kei bang Malaysia pawlpi pawlkhatte khat vei nih vei hih pen nga vei kong sik nai ta hi. Kong sik sima nuamsa hi. A kilaih om den, khantohna om den, vision kinei, halleluiah. Biakpiaknate zong nei. Kong pai sima a worship makai kibang lo. Takpi e. A hiang nuam den e. Kisuakta den e, halleluiah. Kong pai sima music tumte zong a kiban lopi. Amau mun tekah kiniamkhiat sa hi. Amen. Khangtote na media te a vekpi a khangto hi na. Khangno la tam mahmah lai na ute. Harvest pawlpi tangial pen Malaysia ding lim hi ta hen. Halleluiah. Malaysia ding khanlawhna thupha nak hi ta hen. Khutbetna tawh kipsak ni. I biakpiaknate a kineih om lo. A kineih om lo. Nidang kong pai lai a laizang kuam khatah amen a ci thei khat om mai ve. Tuate hong ka phawk dan lengta hi inteh. A tuate mah Topan a puak ai tam. Halleluiah. Tampi tak ka muh nop loh om. Ahi hang ka muhmuhna a nuntakna uh tua kong pai masak sanga kilamdang zaw den ahi ciah ka lungdam ahi ve. Tua thupha zong nang a ding om ahi ve. Topan hong zang ding hi. Kha Siangtho tawh tonkhot sawm in guai. The power of one nang na hi kul hi. The power of one church, Harvest pawlpi hi ngiat ta hen. Amen. Kha Siangtho tawh ahih nak leh kikhelna, pianthakna, na khempeuh Topan hong sem lel ding a thupiah nang hi teh. Halleluiah. Na kikhel kul hi. Na picin kul hi. Nang mahmah suakta phot o guai. Nang mahmah in Topa, mite Lai Siangtho a sim na nang sim masa o. Mite a khanlawh ding na nang mang khanglo masa phot o. Amen. Mite Jesu hoihna a ciam ding na deih leh nang ciam masa inla. The power of one, let it start from you. Let the change start from you. Kikhelna nang tung pan kipan ta hen. Amen. Tua hi in i Lai Siangtho sim ni, worship team teng pai unla. Mipite in hih Lai Siangtho sim khawm ni. Zechariah a lian 4, a neu 6. I tawh tumsak uh maw, i tawh. Muak maw ta guai, yang lak ning aw. Oi, sorry. Khat, nih, thum. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Galkap tam neih hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo. Keima tung pan na ngah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi. I sim masakna Lai Siangthote ah ka kha tha bek tawh na ma na tun zo ding hi. Tua ahih manin guai, i vekpi in ding khawm ni in ah. Lord, I want to be the power of that one person. Kei tua kikhelna mihing khat a na zat mipa suak nuam ing. Amen. I ing mek vua le. Pawlpi, Harvest pawlpi, Malaysia